Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, thumma salatu wa salam ala rasulillah, amma ba'd. Tumemika Allah subhanahu wa ta'ala madarisoni tendere zipitoko ntimukako umaliza Muhammad akubanja lache omusatilake kufikira siku la kiyama. Balongole mekizeka mu program y'epita ije timakambira napoona mene zidakalira pakati pakulengedwa kwa Adamu alayhi salatu wassalam komanso ndi kunyoza kwa lamulo kwa Ibilisi amene timamunena kuti Satana jerekezi Jablos. Ndipo tinapeza kunena kuti iye Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala adamutsitsa chifukwa cha kukana lamulo la Allah tabaraka wa ta'ala. Koma apa Ibilisi adakaniza zompempha Allah subhanahu wa ta'ala kuti mwina apasidweko mwayi oti akhale zaka zochuluka kwambiri pa dziko lapansi pano mpaka nakufikira tsiku la chiweruzo, kuti iye asalandire chilango chake chakunyoza kumeneku pa nthawi imene tikukhala umoyo wa dziko lapansi. Choncho Mulungu Allah subhanahu wa ta'ala akuti adampasa iye uja mwayi umenewu, ndipo zimene zikuziwerenga mu Qur'an mu surati al-Araf. Ndipo atampasa mwayi umenewu ndi pamene sopano Ibilisi Satana njerekezi anapanga mission statement yake kufuna kuti atiuze zomwe iye azichita. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qala fa bima aghwaytani, akuti iye Ibilisi adalankhula kunena kuti chifukwa chakuti ine mwandisocheresa laqudanna lahum siratakal mustaqim, nditu ine ndiyakhalira anthu amenewa pa njira yanu ya chilungamo. Thumma la'tiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, komanso ndiyabwerera kutsogolo ndi kumbuyo kwawo, wa an aymanihim wa an shama'ilihim, komanso ndiyabwerera kumanja ndi kumanzere kwawo. Wala tajidu aktharahum shakirin, ndipo simwapeza ochuluka mwa iwo kukhala okuyamikani inuyo Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo apa atalankhula mission statement imeneyi, Shaitani ndi pamene sopano adafuna kuti ayambe kusokoneza makamaka chisokonezo chimenechi chiyambire pa Adamu alayhi salatu wassalam. Allah anampasa Adamu kuti akhale ku janna, ku paradiso, ndi kumadya china chilichonse, koma anamulesa mtengo umodzi kuti asadye chipatso cha mtengo umenewu. Apa ndi pamene Shaitani anabwera kufuna kuzasokoneza mtendere wa Adamu, komanso kufuna kuti naye Adamu akhale oyaluka ndi kuyalusidwa ngati mmene iye adayalukira, komanso adayalusidwira ndi kusisidwa nyota zake. Allah subhanahu wa ta'ala akutiuza mu ndime zosatira kunena kuti fawaswasa lahuma shaitan, akuti Satana njerekezi Ibilisi anabwera ndi kuzawanong'oneza liyubdiya lahuma ma uriya anhuma min sawatihima, ndicholinga choti zionekere kwa iwowo zomwe zabisika m'maliseche awo, kusonyeza kuti cholinga chomwe chinafuna iye Ibilisi apa kunali kungofuna kuti Adamu ndi Hawa amene ali makolo athu ife ayaluke pamaso pa Allah komanso pamaso pa zolengedwa zonse, ndipo akhale amaliseche. Inu mukudziwa bwino kunena kuti munthu wanzeru ndi amene amaziphimba bwinobwino, ndi amene amayenera kuti akhale kuti wazitchingira, wavala zovala zabwino zobisa mbali imene iye safuna munthu wina kuti ayione. Choncho Shaitani adachita zimenezi mwadaladala kuti zioneke kuti iyeyo pamene amakana kugwesa chikumi pansi kumugwesera Adamu, ndithu anali ndi point yonena kuti Adamuyo ndi munthu wokuti ndi oyaluka, kunena kwake titha kunena choncho. Ndi akuti atachita zimenezi, waqala ma nahakuma rabbukum an hadhihi shajara, adahankhula pofuna kuwanong'oneza kuti Mulungu wanu sakulesani tu za chipatso chimenechi, za mtengo umenewu, illa an takuna malakain au takuna min al-khalidin, akungoopa kuti inuyo mwina mukhala angelo awiri kapena mukhala okhala mpaka kale kale. Waqasamahuma inni lakuma lamina an-nasihin, ndipo atadalumbirira kuti ndithu ndikulumbira ine pamaso pa Mulungu kuti ndili mwanthu kapena ndili ongo kuchenjezani chabe, kungo kuchenjezani chabe. Balongo lemekezeka apa tikuphunziranso chinthu china chomwe chikutiuza kuti Satana njerekezi akafuna kupereka chinyengo chake amatipasa chinyengo pogwiritsa ntchito njira zimene zili zabwino, zomwe munthu ukaziona umaganiza kuti ndi zabwino. Monga apa tiona kuti chinyengo chimene wapereka kwa makolo athu ndichowanamiza choyambirira kuti iwo azakhala angelo awiri kapenanso azakhalanso okhazikika mpaka kalekale. Chinthu chachiwiri ndi kulumbira kufuna kutsimikiza. Andi timadziwa kuti munthu akangolumbira mu dzina la Mulungu timayembekezera kuti ndi munthu womopa Mulungu. Kufikira nthawi ina tuonenso kuti kodi zosatira zake zinali zotani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi
wa barakatuh.